Danes je petok, 23. februari 2024 godina, 54. den v godinata. Do krajotna godinata ostanuvat ušte 312 dena. Sunce to vo Skopje izgreja vo 6 časot i 19 minuti, a ke zajde vo 17 časot i 16 minuti. Deno traje 10 časa i 56 minuti. Mesečinata, koja je vo fazana prva četvrtina, nema da izgreje ova denonokije, a zaodja vo 6 časot i 9 minuti.